Hiya, fi di Juliette Manon a fi di cyfarwyddwr ar Ie. Fel cymdeithas, da ni ddim really'n trafod rhywbeth fel consent neu rhyw perthnasau iach a sexual assault hefyd. Dwi'n meddwl nes i fath byth neb really ddysgu fi am consent neu ista lawr a siarad am hwnna. So oedd hwnna'n un o'r prif bethau fi, bod fi really wir eisiau agor y drws fyny fel bod pobl yn cael y sgwrs yma. Rhywbeth arall nath really taro fi, dwi'n meddwl, wrth wylio fo, a'r mwyaf dwi'n siarad efo pobl am y sioe, ydy faint mae pobl yn cael ei effeithio gan y peth yma. Ac eto, fatha, ffaith bod ni ddim yn siarad amdano fo, a bod yn gallu bod yn rhywbeth really unig. So, dwi'n really gobeithio trwy wneud y sioe a trwy rhannu'r storis yma, bod pobl yn teimlo'n llai unig. Dwi'n really angerddol am creu sioea ar gyfer ac ar y cyd efo pobl ifanc. Cos dwi'n meddwl bod yna rhywbeth really special am cael lleisiau nhw reit yng nghanol yr holl brosiect. Mae'n dilyn stori dau bar o bobl a sut maen nhw yn navigate consent. Mae gyda ni hefyd haen arall i'r sioe o fatha audience interaction sy'n rili hwyl. Y drydydd un ydy bod ni'n cynnal cyfweliadau efo pobl ifanc ar draws Cymru a bod nhw'n sôn am ac yn rhannu profiadau eu hunain wrth delio gyda perthnasau, bramant, cariad, rhyw a synio. So ni newydd cyhoeddi bod ni efo Eleri Morgan yn perfformio'r sioe. A wedyn mae gyda ni tîm hollol lush o hwyluswyr a pobl really creadigol lyflu yn gweithio dan arweiniad Sian Elin. A wedyn ni'n cydweithio efo Rwc Cymru, fatha ymgynghorwyr ar gyfer y sioe. Achos o'n i'n teimlo ac oedd Theatr yn teimlo bod o'n really bwysig bod ni'n ein siŵr bod ni'n creu'r sioe yn y ffordd mwyaf saff a sensitif a phosib, yn enwedig ar gyfer pobl ifanc ni. Yn bersonol, dwi ddim yn cofio neb rioed yn dysgu fi am consent neu yn trafod sut beth ydi o i gael perthynas iach. A dwi'n meddwl bod yna rhyw fath o ddisgwyliad bron i bobl ifanc ffigro falle'n eu hunain. Felly dwi'n teimlo really gryf am drafod y pethau yma. Yn enwedig trwy theatr, gan bod hwnna'n ffordd really hygyrch, dwi'n meddwl, o agorbennu sgyrsiau ac o drafod pethau, yn enwedig pethau sy'n gallu bod yn anodd. Dwi'n gobeithio bydd pobl yn mynd i ffwrdd yn teimlo'n llai unig o ran delio efo'r peth yma. Dwi hefyd yn gobeithio wneud pobl jyst cael hwyl a cael amser dan y theatr, cos dwi'n meddwl hwnna'n really bwysig hefyd. Hyn oed pan dyn ni sôn am bethau rili anodd, bod ni yn cael hwyl, cos mae'n sioe doniol fyd. Peth mwyaf ydy bod nhw'n joio a bod nhw'n teimlo fel bod nhw efo wedyn yr hyder neu fatha'r permission i fedru siarad am pethau yna.